Okay, the last permanent tissue yang kita akan belajar adalah vascular tissue. So, untuk vascular tissue ni kita ada dua jenis, xylem dan juga phloem. Untuk xylem, dia sebenarnya made up of two components which we call as a vessel, element and trachea. Untuk phloem pun dia made up of two components which is sieve tube dengan companion cell. Okey, kita tengok dulu apa definition vascular tissue. Okay, vascular tissue is a specialized conducting tissue for transportation of substances such as water, dissolved minerals and sugar. Okay, so dia kata kat sini vascular tissue ni adalah conducting tissue. Maksudnya tissue yang boleh kawal, okay, something lah, yang boleh transport something, okay. And then dia kata kat sini dia boleh transport apa? Water and dissolved minerals. Kalau water and dissolved minerals ni dia refer kepada xylem, okay. And then kalau vascular tissue tu transport sugar, sugar kat sini dalam bentuk sucrose lah, ataupun kita panggil sebagai organic compound. So organic compound tu anything yang ada carbon to hydrogen bond, okay. Saya pernah sebut lah before this. So yang transport sugar mostly adalah phloem, okay. And then mesti ramai yang kadang-kadang confuse kan, kenapa sometimes ada statement yang mengatakan dia transport sugar ataupun transport sucrose ataupun transport organic compound. Okey, sebenarnya dia refer pada benda yang sama lah, sugar juga. Kita tahu sugar ataupun karbohidrat ni dia ada tiga jenis kan, mono, di dengan polysaccharide. And then untuk fotosintesis kita tahu dia hasilkan glukos, dan glukos tu adalah monosaccharide. Tapi untuk plant, bila dia nak transfer glukos ataupun food ataupun organic compound tersebut daripada atas, contohnya dia buat fotosintesis dekat daun, dia nak bawa ke bawah, okay? Ataupun dia nak simpan dekat mana-mana parts of plant, contohnya dia simpan dekat buah ke and so on. So dia nak simpan tu dia perlu angkut, okay? Dia perlu transport glukos tu dalam bentuk yang lebih besar ataupun dalam bentuk yang lebih stable, which is dalam kes ni dia angkut dalam bentuk sucrose lah, sebab sucrose ni adalah disaccharide, okay? So bila dia disaccharide, dia less reactive lah compared to glucose. Glucose dia senang react dengan substance yang lain dan highly soluble, okay, in water. That's why kalau kita nak transport sugar throughout the plant, kita transport dalam bentuk sucrose lah. Kita tahu produk fotosintesis adalah glucose, tapi kita kena tukar kepada sucrose, okay. And then bila kita nak simpan sugar tersebut, kita tak simpan dalam bentuk sucrose ataupun dalam bentuk glucose, kita kena simpan dalam bentuk starch, which is polysaccharide. Sebab kita tahu kenapa kita kena simpan dalam bentuk starch, sebab starch ni dia insoluble in water, so dia takkan causes water potential in a cell untuk berubah lah, okay. Okay, so ada dua, xylem dengan phloem, vascular tissue. So kita tahu xylem untuk transport water and dissolved minerals, phloem untuk transport sucrose and organic compound. So kita pergi kepada vascular tissue yang pertama, xylem. So xylem dia ada dua komponen, vessel element dengan trachea. So kita tengok dulu structure yang pertama ataupun komponen yang pertama, which is vessel element. Before that kita tengok dulu gambar lah untuk lebih faham. So ini adalah vessel element. Okay, so kita tengok structure vessel element, elongated, so dia memanjang, and then wider, dia lebar, and then shorter, pendek, and then thinner wall and less tapered compared to trachea. So dia kurang tirus compared to dia punya kawan, which is trachea ni lah. Okay, so kalau kita tengok pun dekat bawah ni, so dia elongated, memanjang, and then wider, dia lebar sikit, and then less tapered. Kalau kita compare dengan kawan dia which is trachea, trachea ni lebih tirus lah di hujung, okay, dan lebih nipis, okay, compared to yang ni lah, ni lebih lebar, okay, wider. And then vessel element is a dead cell with empty lumen when mature. So kita panggil dead at maturity lah. Maksudnya bila dia capai tempoh kematangan dia,
dia dah tidak ada nukleus lah. Okay. And then dia dah takkan divide. Okay, itu maksud dead at maturity lah. And then cell walls are thickened with lignin. And then has secondary wall with pits on the side wall to allow lateral movement of water. So bila kita kata lateral movement ni, maksudnya kita kata pergerakan air secara sideway ke tepi lah. So dia kata secondary wall ada pits. Pits ni macam lubang lah dekat vessel element. So nampak yang bulat-bulat ni, saya zoom lagi. So yang bulat-bulat ni adalah pits lah. So air tu ni pun pits jugalah. So air tu akan lalu secara sideway ataupun lateral movement daripada sebelah ke sebelah. Okay. And then apa lagi pasal vessel element? End wall are open end and have large perforation. This is to ensure that more water can flow through by forming a long continuous hollow tube called xylem vessel. Okay, so dia kata hujung wall of the vessel element terbuka, dia bukan tertutup, and then ada large perforation, ada lubang juga. So kalau kita tengok vessel element dekat bawah ni, hujung dia terbuka and then ada large perforation. Okay, dia lebih kurang sama macam pits lah, lubang juga, cuma perforation ni lebih besar lah size dia compared to lubang yang ada pada pits lah. Okay, so dia nak membenarkan air lah ke atas atau ke bawah lah. Selalunya air daripada bawah, daripada root naik ke atas lah. Okay, and then dia kata air tu akan lalu melalui perforation plate. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, ni kita panggil sebagai perforation plate lah. So ini pun ada juga. So dia akan lalu lah ke atas. Okay. Kalau yang pits ni untuk sideway lah, secara ke tepi lah air tu akan lalu, lateral pathway. Okay, so apa function xylem ataupun vessel element lebih tepat untuk support dan juga transport water and dissolve mineral. So lebih kurang lah sebenarnya function vessel element ni adalah function xylem juga secara keseluruhannya. Okay, itu komponen yang pertama, xylem. Okay, kita tengok komponen yang kedua of xylem, kita ada trachate. So apa beza trachate dengan vessel element tadi? Trachate ni sama juga macam vessel element, dead cell at maturity. Maksudnya bila dia capai tempoh kematangan dia, dia tidak ada nukleus lah. So dalam kes ni dia punya lumen pun kosong, okay? Tidak ada apa-apa. And then dia long, panjang, thin cell with tapered end. So dia lebih tirus, okay, compared to vessel element yang di atas ni lah. Vessel element ni kurang tirus, okay, less tapered. And then trachate ni longer but narrower than vessel element. The tapered end overlap with one another lah. So dia overlap dengan one another. And then dia ada pits juga dekat dia punya side wall to allow water move from cell to cell. So lateral movement juga, sideway juga, sama macam vessel element tadi lah. So dia ada pits dekat sini. So air boleh lalu secara ke tepi lah, okay, lateral movement. And then dia ada secondary wall which is hardened or thickened with lignin. So secondary wall dia made up of lignin. Yang ni pun kita dah pernah dengar, okay. Lignin ni ada juga dekat ground tissue which is sclerenchyma cell. And then no large perforation in their end wall. So kalau kita tengok hujung dia, dia tidak ada large perforation. Kalau vessel element tadi, hujung dia ada large perforation ni lah, okay, dan membentuk perforated plate, okay, perforation plate. Okay, itu beza dia dengan beza trachate dengan vessel element. And then function dia sama juga macam vessel element, dan sekaligus itu adalah function xylem secara keseluruhan.